Бүрэ атахтаах сүдү баһылыгынан тыытылбат тыҥырах тыатааҕы обургу талыллан бүтээт, ыргыйдаах куобаҕы ыҥыртаран эттэ: «Бырый атахтаах быара куобах, соторука мин собо киһилээх кэлэргэ сорудах биэрэбин, Куобах эрэйдээх куттаммыта бэрдиттэн сатаан да саҥарбакка салгыластыы турда: «Күндү көстүүлээҕиэн, көрдөһөбүн көҥүллээ, хатырыктаах инньэ диэн хара далайга харбыалаһан киирдэхпинэ ууга түһэммин уһуктубат уһунуубун утуйдаҕым ол дии, онон тойонуом, Улахан сордоххун уу кыларыгар соһуйарым буоллар, суолталаах буолуо этэ Бардам баһылык бартын да саҥарбакка бардьыгынаан барда Уурбут уураахпын улартыам кэриэтин уотка түһүөм, ууга тимириэм, бөрүкүтэ суох тэбэн бүтүн эрдэҕинэ тугу соруйбуппун туор тарт диэтэ.